Hello girls and boys, how are you today? Today we are gonna do a house tour. So you're gonna look around my house and then I wanna see your house after my video, ok? Então hoje nós vamos fazer uma tour, uma visita pela minha casa e depois eu vou querer ver como que é a casa de vocês. Vocês vão fazer a mesma coisa, tá bom? Let's start with the kitchen. So come here and take a look. So this is my kitchen. As you can see, we have a lot of black. Tem bastante preto e aqui é a cozinha. In the kitchen, I cook. Okay? Let's repeat. In the kitchen, I cook. Então, na cozinha, eu faço comida. Eu cozinho. Let's go now and visit another part of the house, okay? You're gonna follow me to the laundry and the balcony. Let's go, follow me. This is the balcony and the laundry. Here I wash my clothes, okay? So everybody repeat. I wash my clothes. And we have some space to sit, to relax. This is the balcony and the laundry. Então aqui é a lavanderia. Eu posso lavar a roupa e também tem uma parte da sacada que eu posso ficar aqui, relaxar um pouquinho, ok? Now I see you in another part of the house. So here I am again to show you another part of the house. Actually, two parts. The first one is here. Take a look. This is the dining room, okay? So I sit here and I eat. So everybody repeat. In the dining room, I eat. Come on over and let's take a look at the TV room. So this is the TV room. So we have a sofa here and the TV. And here in the TV room, I watch TV, ok? I watch TV. Então, gente, eu mostrei para vocês a sala de jantar, onde eu como, e aqui é a sala de TV, onde eu assisto TV, assisto televisão. So, dining room, TV room. Let's go to another part of the house, okay? See you there. Okay, guys, so now let's take a look at the bathroom. So, come in. So this is the bathroom. Here in the bathroom, I take a shower, okay? I take a shower here, and I also brush my teeth, okay? So, here's the bathroom. Então aqui no banheiro é onde eu posso tomar banho, escovar o dente. So, the bathroom, okay? Let's go to another part of the house, which is the office I use to study and work. So in the office, I study and I work. Come on, and follow me. So this is the office. Take a look around. Here I have my books, I have my computer, and here in the office, I work, okay? Então aqui é o escritório. Eu uso o escritório para trabalhar e também estudar. I also study. So this is the office. And now let's take a look at the last part of the house. See you there. Alright guys, so let's see the last part of the house tour, which is the bedroom. So this is the bedroom. Okay? Here I sleep. So in the bedroom, I sleep. Okay? So this is it with the house tour. Let's learn some words that we studied today. So today we talked about the kitchen. Let's repeat, kitchen. And what do you do in the kitchen? I cook in the kitchen. Laundry. Let's repeat, laundry. In the laundry, I wash my clothes. Dining room. Let's repeat, dining room. In the dining room, I eat.
TV room, okay? TV room. In the TV room, I watch TV. Bathroom. Everybody repeat. Bathroom. In the bathroom, I take a shower. I brush my teeth. Office. Okay? Office. In the office, I study and I work. And finally, the bedroom. Repeat. Bedroom. In the bedroom, I sleep. Então, esses são os cômodos que a gente aprendeu. Cozinha, kitchen, que é onde a gente faz comida. Lavanderia, laundry, onde a gente lava roupa. A sala de jantar, dining room, onde a gente come. Sala de TV, TV room, onde a gente assiste os programas. Bathroom, banheiro, que é onde a gente toma banho, escova os dentes. Office, escritório, onde a gente estuda e trabalha. And bedroom, o quarto, que é onde a gente dorme, ok? Now, I wanna see you, your house. So you have to give me a tour around your house. So you can send me photos, you can send me a video, or you can even draw a picture of your house and tell me your favorite spot in the house. Então vocês vão fazer uma tour pela casa de vocês, vão passear pela casa e vocês podem me mostrar também por vídeo, por fotos, ou a casa de vocês, tá? Eu vou ficar muito feliz de ver. Vocês podem desenhar também como que é a casa de vocês e me falam o lugar favorito de vocês na casa de vocês. My favorite place here is the office because I work and study there. O meu lugar favorito aqui na minha casa é o escritório porque é onde eu trabalho e estudo. And your favorite place? So, thank you very much for this tour and see you next time. Bye bye.